Okugaba empatane ez'okwombeka amashomero abiri ga Seed School kubaire aha mbuga nkuru eza disiturikiti eya Kamwenge bwanyima y'okumara obwire buraingwa obwo embeera z'omutindo gw'amashomero zirikutwaza makye obwa hati eki kibaasa kuhinduka ekirooto ahabwa gavumenti okuhayo amashomero abiri aga Seed School omu magomborora abiri. Abaraza kuba ba headmaster aga mashomero ga Seed School gu Purezidenti arikwombeka. Arenda kugabaasise omwana wa Uganda okubaasa kutunga kugira ki? Kushoma. So n'ahabw'ekyo baaba barashaba bwa fiizi, nyabuneka mubegyendesereze mutatamu ebitashemereire kuzamu. Omu mashomero ago nituza kuprovidinga ebintu bingi, twinemu classrooms munaana, ebibiina munaana. Kandi eishomero ryakubaire riri erya n'ery'ebiraasi bina ahabw'okuba ni lower education so nitwenda from senior one up to senior four kwonka ahabw'okugira ngu nitubajetingira abaana baingi population kuguma ne increasinga eishomero nituza kubaheereza ebibiina munaana. Amagomborora agatungire za Seed School harimu eya Busiraba hamwe na Kabambiro. Kuza kuza aha nanka aha ishomero twaba turi kuha transport y'emitwaro eshatu, ena, etaano, yakirwara boda boda erikwiha emitwaro eshatu ena kuza omu irwariro emitwaro ikumi, hanyuma omuzaire kikamureetera oburemeezi omwana kweyongyera kushoma. Nooreeba ebyombeko biri kubi, classes abaana babaire bareekyera omu classes kandi at the same time barashusha bakaba baraziraaramu baazeshongesa nka dormitory. Obwa hati amashomero aga aga Seed School nigaza kwombekwa ekitongore ekirikukurira eby'obwegyese obwo ekirikurabira omu nteekateeka eya USIP. Eishomero rimwe riraza kuba riramaraho esente za Uganda biriyoni ishatu na miriyoni 400 which means amashomero abiri nizo biriyoni 6 na miriyoni 8 n'ezindi haihi rwenda. Hati erishomero bamara kuryombeka nibaza kuteeka buri kimwe kyona ekiretagisa abashomesa abari qualified batekemu ebiretagisa byona ebitabo, ebyokukozesa omu laabu. Purojekiti egi neija kumaraho biriyoni ishatu hamwe na na miriyoni 400 kandi amashomero aga gombi nigateekateekwa okuhwera omu meezi mwenda gonka. We have our engineers, they are qualified. If they say please, here you have done contrary, turikwenda ogwo muhondano. We don't want those fights. Ekindi you need to respect the contractual agreement because it spells out the time. Bimwe ahari ebyo ebirikuza kwombekwa harimu ebibiina by'abaana kushomeramu, oburaaro bw'abashomesa hamwe na n'ebindi ebyombeko nk'ekya kanyabwengye. Amakuru aga gashakwa Anthony Atwine.